Цӕгат Ирыстоны хицауад дарддӕр архайы бюджет снысан кӕныныл. Сӕрмагонд къамисы ӕмбырд амыдта премьер Дзанайты Барис. Ныхас цӕуы финансон афӕдз ӕмӕ 2024-ӕм 2025-ӕм планон ӕмгъуыды бюджетон проекттыл. Республикӕйы бюджеты проектмӕ дыууын цыппӕрӕм ноябры цы ивддзинӕдтӕ бахастой, уыдоны тыххӕй радзырдта финансты министр Исахъты Олег. Фӕнысан кодта, стыр ахадындзинад сын кӕй ис. Афтӕ 2000 ӕртыккӕгӕм азы республикӕйы бюджеты ӕфтиӕгтӕ хъуамӕ фӕфылдӕр уой 8 миллиард сомы, хӕрдзтӕ та 7 4 миллиард сомы. Фӕрӕзтӕ снысан кодтой социалон ӕгъдауӕй хъахъхъӕд хӕрдзтӕн, уыдонимӕ мызд ӕмӕ социалон фиддонтӕн. Уый хыгъд 2000 ӕртыккӕгӕм азы бюджеты ӕфтиӕгтӕ уыдзысты 46 8 миллиард, хӕрдзтӕ 47 4 миллиарды. Йӕ баххӕст кӕнынӕн спайда кӕндзысты фӕстауӕрцы мадзӕлттӕй дӕр. Ӕппӕт социалон хӕрдзтӕ дӕр сты нымад. Документ арвитдзысты республикӕйы парламентмӕ, уым дыккаг хатт ӕркӕсдзысты сӕйраг финансон документмӕ. Хицауады сӕрдар куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй нӕ республикӕ ис йӕ экономикон райрӕзты радон къӕпхӕныл. Ацы аз амад ӕмӕ цалцӕггонд ӕрцыд 170 объекты бӕрц. Ныридӕгӕн байгом сты скъолатӕ, рӕвдауӕндӕттӕ, поликлиникӕтӕ, улӕфӕн бынӕттӕ ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг объекттӕ. Следующий год у нас запланировано уже более 160 объектов социального значения, поэтому хочу обратить внимание, что сегодня бюджет социально ориентированный, и наша самая главная задача выполнить все пожелания, которые сегодня предусмотрены.